Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November nili zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Kutkhaing ah sac ralkap nih hriamngan an kah i Baibal sianginn a kaimi minung pali hliamhma an tuar. Kalaymyo khuachung ah a lutmi hna cu sac keih nih tangka halnak a tam caah khuachung ah an lut tuk ti hna lo. Hakha le Falam electric mei a ngah ṭhan nakhnga a tuahtu ding Kalaymyo an phan. Kawlram tal in ramkip ngatlai rianṭuantu a sing in kum khat chungah an thi timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Kutkhaing ah sac ralkap nih hriamngan an kah i Baibal sianginn a kaimi minung pali hliamhma an tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Kutkhaing khua sanganak ah a ummi Kachin Tipil Khrihfabu KBC Baibal sianginn ah sac ralkap nih November nithum zan ah hriamngan an kah i Baibal sianginn a kaimi minung pali hliamhma an tuar kong thawng theih a si. Sac ralkap nih an kahmi kuan cu pa pawl umnak khaan lei ah a tlak caah a puak i pa panga cu hliamhma an tuar hi a si tiah theih a si. Kahdohnak cu a um lo nain sac ralkap nih hriamngan kahthlorh in an kah kong tualchungmi hna nih an chim. Mah hliamhma a tuarmi Baibal sianginn a kaimi hna cu sii-inn ah an kalpi hna i atu caan cun sii-inn ah an thlopbul lio hna a si. Baibal sianginn zong cu a rawkmi cheukhat a um tiah theih a si. Kalaymyo khuachung ah a lutmi hna cu sac keih nih tangka halnak a tam caah khuachung ah an lut tuk ti hna lo timi thawngtlang tar ka chim lai. Kalaymyo thlanglei ah sac chakkeih panga a um i keih pakhat ah motor pakhat ah phaisa thong 50 an hal hna caah a herh tukmi ngandam lonak lei dah ti lo ahcun Kalaymyo khuachung ah an lut tuk ti hna lo tiah thawng theih a si. Kalaymyo khuami pakhat nih rallam an sial caah lam ah an kal ngam ti hna lo. Keih ah mipi hna sin in tangka an hal hna. Sac nih ralzaam sii-ai lei le thil dangdang bawmhchanhnak hna cu an phih. Motor pakhat ah tangka thong 50 hrawng an hal hna i keih pathum hrawng tan a hau. Cucaah a herh tukmi ngandam lonak kong ah dah ti lo cun an kal ngam tuk ti hna lo tiah a chim. Keih an tuahnak hmun hna cu GTC sianginn pawng, Tasi khua, Myuhta khua, Aphoihsik khua, Bungtaw khua tiin sac nih checkgate cu an chiah hna. Hakha le Falam electric mei ngah ṭhan nakhnga a tuahtu ding Kalaymyo an phan timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Hakha le Falam ah zarh thum chung electric mei a rawk cang. Mah electric mei a rawkmi cu sersiam ding ah Mandalay in aa pehtlaimi electrical engineering minung 17 hna cu Kalaymyo ah an phan cang tiah thawng theih a si. Atu caan ahcun electric mei siamnak ding ah a herhmi thilri pawl zong electric meitung a rawhnak hmun ah a phan cang tiah theih a si. Company rianṭuanmi hna nih an tuah khawh a si ahcun November ni 15 hlan ah electric mei ngah ṭhannak ding in tuah a si lai tiah an chim kong Zalen News in kan theih. Thilin ah nihnih chung kahdohnak a chuak i sac lei minung 11 an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Thilin peng chung PDF le sac kar nihnih chung pehzulh in kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak ahcun ṭepmah 55 in rallam sialnak hruaitu le sergeant tel in sac lei ralkap minung 11 an thi tiah Thilin PDF battalion lutlai nih a chim theih a si. A luancia October ni 31 le November nikhat hna ah nihnih chung pehzulh in Thilin peng chungah PDF nih Khalaya 50 kuttang simi ṭepmah 55 ralkap chungtel hna cu bomb in an puahhnawh hna pinah kahdohnak zong an tuah hna hi a si tiah PDF Thilin Kankaw pengkomh number 10 battalion bawi Bu Ngaye nih melet a tan ah a chim. Nihnih chung pehzulh in an tuahmi kahdohnak chungah hliamhma fak a tuarmi sac rallam sialnak cu rallam sialnak hmun hnih ah i ṭhen in Ṭhiling khua lei ah hnu ah an kir ṭhan tiah thawng theih a si. Myanmar ram buaibainak kong ah sac ralkap cu ṭuanvo a ngei tiah Indonesia nih a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. ASEAN he lungtlinnak ngeihmi pawl tuahsernak ah ṭhanchonak a um lo i mah ṭhanchonak a um lomi cung ahcun Myanmar sac palh a si i ṭuanvo a ngei. ASEAN nih Myanmar buaibainak a dih nakhnga an i zuam tiah Indonesia ramdang lei vunci Retno Marsudi nih a chim. ASEAN phu lawng soiselnak tuah loin sac lei lawng kha sualphawt ding a si tiah amah nih cun interview pakhat ah a chim. A ra laimi zarh ah tuah dingmi ASEAN tonpumhnak caan phanh hlan ah lungtlinnak ngeihmi tuahsernak caah ASEAN ramdang lei wunci hna nih ruahnak thar an chuah tiah Masudi nih cun a chim chep. Myanmar ram buaibainak tawlrelnak ding caah cun tonpumhnak hna tuah ding ah kanmah nih kan i timhtuah ko. Myanmar ram buaibainak hna cu a leng i a ummi hna si loin Myanmar ram chung mipi hna lawng nih an tawlrel khawhmi a si kong zong kan theih tiah a chim chep. Van lei in kahdohnak democracy lei ah a cawlcangmi hna hri-aw in biachahnak hna tel in Myanmar ram ah sac ralkap nih hramhram in thil a tuahnak a karh chin lengmangmi cungah chungtel a simi hna ram cu an lung a rawk nain lungtlinnak ngeihmi phun nga lawng nih Myanmar ram buaibainak cu tawlrel ding ah biachahnak rak ngeih cia a si tiah a luancia zarh ah khan ASEAN phu nih a chim. Pha-an peng Phalan Ṭawng sii-inn cu sac ralkap nih hriamngan in an kah caah caan karlak an khar timi thawngtlang tar ka chim lai. Kayin ramkulh Pha-an peng chung November nikhat chun suimilam 2 ah sac ralkap kuttang Khahmaya 408 sakhan in Phalan Ṭawng sii-inn cu hriamngan 120 mm in voi nga an kah caah sizung cu caan karlak an khar kong KNU nih thawng a thanh. Phalan Ṭawng sii-inn cu ihkhun 16 a tlumnak sii-inn a si. Sac nih uknak a lak hnu in mipi bawmchantu hna nih ngandamnak lei zohkhenhnak an tuahmi sizung a si. KNU Taṭhung pengkomh chung tualchung mipi hna lawng si loin hmundang kadang lamhlatnak in a hung rami mizaw hna zong nih an panhmi sii-inn zong a si tiah thawngthanhnak ah cun an ṭial chih hmuh a si. Sac ralkap nih Phalantawng sii-inn cu hmuitinh in a kahdoh caan chungah sizung cu a rawkmi a um lo nain venhimnak caah tiin caan karlak cu an khar hi a si. Sizung i rianṭuanmi hna le sizung chung i aa thlopbul liomi mizaw hna, cun sizung pawngkam i a ummi tualchung mipi hna cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Dubai ah mi inn i rianṭuan ding in a kalmi mah Hnin Phyu Win cu an hlen i Iraq lei ah an kuat caah inn lei ah a kir ṭhan khawh nakhnga bawmhchanhnak a herh timi thawngtlang tar ka chim lai. Dubai ah mi inn i rianṭuan ding in a kalmi mah Hnin Phyu Win cu Iraq ram Baghdad khua ah mi inn rianṭuan ding in an hlen i an kuat caah din ei lei le a dangdang kong ah harsatnak a tong i inn ngeitu zong nih a kut a thlak tiah chungkhar lei a unu nih Yangkung Khit Media ah a chim. Iraq in chuah duh ahcun minthut ciami catlap ning in cun dollar 3000 liam a si i chungkhar hna sinah dollar 10,000 tiang liamh ding in an hal hna caah harsatnak an ton kong theih a si. Kutawng Bu khua ah hmun a khuarmi sac ralkap le mipi kar kahdohnak a chuak i Zikana khua in ngakchia pakhat a thi, kum upa pahnih hliamhma an tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. November nithum chun hrawng ah Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Kutawng Bu khua ah hmun a khuarmi sac rallam sialnak le mipi vengtu ralkap phu hna kar ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap nih an kahmi hriamngan kuan ruangah a pawngkam i a ummi khua hna le Zikana khua in kum 13 hrawng a simi ngakchia cu a nunnak a liam i kum upa minung pahnih hliamhma an tuar kong thawng theih a si. Zikana khuatekom, Chekkung, Hnawkung, Shophiu kung, Zikana tiin a luancia nihnih in khan rallam cu an sial i November nithum ah Zikana khua pawng ah sac ralkap le mipi vengtu ralkap phu hna karlak ah kahdohnak a chuak hi a si. Mah kahdohnak ahcun sac ralkap hna nih hriamngan an hman caah ral a zammi hna zong an um tiah tualchung mi hna nih an chim theih a si. Kawlram tal in ramkip ngatlai rianṭuan a sing in kumkhat chungah an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Kawlram tal in ṭihnungmi ngatlai rianṭuannak ah a nunnak a liammi hi kumkhat chungah rianṭuantu singkhat leng an si cang tiah Switzerland hrambunhmi Fish Safety Foundation le American hrambunh Pew Charitable Trust nih an hlathlai i an langhtermi ah hmuh a si. Thihlonak um lo ding in timhtuah a si ko nain ruahnak leng a let thum in a thimi hi an tam tiah theih a si. Atu bantuk in thihlonak a chuahnak hi hnekchih in ngatlaihter, kumtling lo in ngatlaihternak, i hliamnak, ti chungah hnekchih in pilnak, nikhua caan ṭhatlonak, hriamtlai phu buainak le pawcawmnak lei ah harsatnak ruangah thihlonak a can hi a si tiah an langhter. Atu bantukin ṭihnungmi rian hi Myanmar zong ah a cangmi a si i rianṭuantu hi a thong leng in an um ve hna. Rian ngeitu hna nih dollar 450 hrawng peksa in meng 60 hrawng a hlatnak rili cungah a thla in an umter hna tiah theih a si. Ngatlaitu phu hna cu a dang cio ah ṭhen in ngaikuang le nga cu an tlaihter tawn hna. Ti lei rian he pehtlai in UN nih a khawmhmi data he langhter ning ahcun ngatlaih ruang i a thimi hi Africa le Pacific ah an tam. African Victoria ah a thimi hi minung 1800 in 5000 kar an si hna tiah an langhter hmuh a si. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan zohpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.